Salam alaikum, shagatom i'n sioi Jeremy Kyle. Heddiw rydyn ni'n mynd i cwrdd â dau cyn ffrindiau. Am am Mrs Harris. Wel, ni di bod yn ffrindiau mawr. Rannu popeth. Jumper gorau, babi ac ystafell gwely. Dyma beth digwyddodd. Tybed beth mae'r ochr arall yn meddwl? Bat! Na, dim fel yna digwyddodd e. Rien. Ti wedi bod yn gas iawn i fi. Donabad, Abadaka Habe. Bondu.